Бу күннэргэ Бүлүү улууһун үөрэҕин систиэмэтин үлэһиттэрин уочараттаах сүбэ мунньаҕа буолла. Бу иитинэн физика уонна математика предметтэригэр хаачыстыбаны тупсарыыга аһаҕас кэпсэтии түһүлгэтэ тэрилиннэ. Анна Васильева материалыгар. Кэлиҥҥи кэмҥэ биир кэлим экзамен туттарыллар буолан, оҕо билиитин-көрүүтүн хаачыстыбатын хайдах гынан үрдүк таһымҥа таһаарарга диэн физика уонна математика учууталларыгар аналлаах аһаҕас уруоктар, семинардар уонна маастар-кылаастар ыытылыннылар. Биһи маннык холбуу холура улуустаннан холбуу тэҥҥэ сылдьыһан, утарыта көрсүһэн кэпсэтистэхпитинэ, ол проблема хайдах буолханары быһаардахпытынаттан инники үлэбит үчүгэй буолуо, физика уонна математика саха иһигэр хайдыа диэн эрэллээх санаалаахпыт. Бүлүү улууһа уонна Ленскэй кыраай республикатааҕы физика уонна математика өттүгэр уһулуччу талааннаах оҕолору сөптөөхтүк үөрэтэн таһаарар физико-математическай форум киинэ инникитин бииргэ үлэлэһэргэ илии баттастылар. Бастакы августан 2014 сылтан Физмат форум Ленскэй край республикаҕа туох баар одаренный оҕолору барытын координирующий центр буолан турабыт. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу үлэни улуустарга күүһүрдээрибит, улуустары кытта үчүгэйдик үлэлээрибит, методичный үлэлээрибит, маннык договор түһэристибит. Билигин буоллаҕына Бүлүү улууһун оҕолоро биһиэхэ кэлэннэн дьарыктаныахтара, отдельно дьарыктаныахтара уонна самое главное биһи Бүлүүгэ учреждение детский центр Кэскил базатыгар перепрофилируйдааммыт Центр интеллектуального развития детей диэн бүгүн арыйдыбыт. Үөрэхтээх дьонтон улуус, республика, дойду инникитэ кэскиллээх буолуута быһаччы тутулуктаах. Холобура, биһиги улууспутугар үһүс сылын собуруччу киин куораттан кэлэн выпускниктарга олимпиада ыытаннар, үгүс оҕолорбут үрдүк үөрэх кыһатыгар киин сирдэргэ киирэн ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллара куһаҕана суох көрдөрүү. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.